الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله المبعوث إلى خير الأمة، الذي لولاه لما خلق العالم كله. القائل: صنفان إذا صلحوا صلح الناس، وإذا فسدوا فسد الناس. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، hadaratil muhtaramin wal mukarramin, para masyayikh, para ulama, sadhâjâ ghuru ngajhi, kong-langkong akhana karim, sè molja pengasuh Lembaga Pendidikan Islam, sè molja Kiai Ahmad Rifai, tor sadhâjâ jajaran majelis keluarga, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè molja Kiai Sahruwardi, sè molja Kiai Haji Rasul, tor sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ghuru sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor sadhâjâ èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa, Desa Julu, tor sadhâjâ aparat dhisaèpon sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ kepala dari seluruh unit yang ada di bawah naungan Yayasan Ar-Rifaiyah, asatidz ustadzat, sadhâjâ dewan guru, bhâghus bapa' otabâ èbhu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor sadhâjâ èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Auliya at-thalabah wa thalibat, wali santrè, bapa' otabâ èbhu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, adi'-adi' santrè, morèd, saè sè wisuda malem samangkèn otabâ pon sè ghi' bellun. Semoga sadhâjâ ètakdir dhâddhi orèng molja mongko Allah Subhanahu wa Ta'ala, molja è dhunnya, molja è akhèrat. Amin. Allahumma amin. Sabâgiyân sè èwisuda ghi' bhuru masè bâdâ sè èterrangngaghi sareng cita-citaèpon. Dan kaulâ sempat mèrengngaghi bur-lebur bâdâ cita-cita dhâddhiyâ ghuru. Ter-mandhâr tekka hajat. Amin, Allahumma. Dhâddhi ghuru panèka kalakowan sè molja, sèngghâ manabi tadâ' orèng sè morok, dhâbuna Syekh Hasan Basri, "La sharan nasu kal bahaim," yâ manossa panèka manabi tadâ' orèng ngartè, tadâ' bhidhâna sareng kèbân, tadâ' bhidhâna sareng embi'. Kèra-kèra. Alhamdulillah, ter-mandhâr lè-alè ghi' bhuru sadhâjâ tekka hajat. Amin, Allahumma. Bâdâ cita-cita terro dhâddhiyâ polisi. Ter-mandhâr jhughân tekka hajat. Kèng kaulâ nyo'on jhâ' kor nyandhek, mon kaulâ jhâ' ghâ'-pèghâ'. Karna kaulâ serrèng ajhâlânan neng lorong ta' assiman dan kadhâng ghuna bâto'an. Alhamdulillah, manabi sadhâjâ tekka hajat dan kaulâ tong-ngètong sè cita-cita dhâddhi polisi nèka bâdâ antara lèma' otabâ nemma' orèng. Insyaallah di sadhâjâ aman. Amin, Allahumma. Bâdâ cita-cita dhâddhi kèyaè. Ter-mandhâr jhughân èpatekka hajat. Karna cita-cita dhâddhi kèyaè ka'dinto jhughân cita-cita sè baik. Tapè dhân kaulâ ghi' bhuru mèrengngaghi tadâ' cita-cita sè terro dhâddhiyâ penceramah. Penceramah panèka ca'èpon orèng saè, tapè sè adhâbu ta' rowa acaramah. Manabi sè acaramah dhibi' èkoca' saè, èngghi saè. Èkoca' ta' saè, èngghi ta' saè. Bilâ tong-mètong saèna saè, bilâ tong-mètong ta' saèna èngghi ta' saè. Hadirin sè samè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn ka'dinto, alhamdulillah, èparèngè sehat ojhân sadhâjâ, imtihan èparèngè ta' ojhân. Karna bâri' mola panèka manabi neng-enneng è compo' nèka ojhân bhâi sampè' buru maghrib, dhân kaulâ ta' sempat hadir ka mosolla, dhân kaulâ ghun aghâbâ ka satè, imam èjhân kaulâ. Ojhân rajâ ghâllu. Kaulâ jhâ' mèkkèr kanto, jhâ'. Dhâddhi pangajiân malem mangkèn ta' osa bit-abit, dhâr-mandhâr barokah manfaat. Semoga sadhâjâ dhâddhi orèng moljâ dhunnya akhèrat, neng è dhunnya samporna, neng akhèrat maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Arè kojhânan kadhibi', kok. Hadirin sè samè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ acarèta orèng sowarghâ, Pak. Ta' acarèta bab naraka. Kalabân pangarep semoga sadhâjâ èpasalamet. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ maghi sèttong hadis. Kanjeng Nabi acarèta. Aghi' yang pangajiân samè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ panèmbhângan amal. Amal kaulâ ajunan sadhâjâ ètèmbhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâkto tèmbhângan panèka pangajiân, manabi bhâghussa lebbi bânnya', maka kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng salamet maso' ka sowarghâ. Amin, Pak. Amin, Allahumma. Tapè naudzubillah, ya pangajiân manabi tèmbhângan panèka pas aberrâ'ân jhubâ'ân, maka orèng panèka palang bhâkal maso' naraka. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Dhâr-mandhâr sadhâjâ èpasalamet. Amin, Allahumma. È bâkto panèka ya pangajiân Kanjeng Nabi acarèta. È bâkto paghi' panèka bâdâ panèmbhângan amal antara jhubâ' bân bhâghus, pas bâdâ sèttong orèng ètèmbhâng panèka ternyata aberrâ'ân ka amal jhubâ'. Artèna è dhunnya abânnya'an kalakowan jhubâ' ètèmbhâng bhâghussa. Allahumma shalli Muhammad. Allahumma shalli Muhammad. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. È bâkto ampon lakar ètèmbhâng ya pangajiân karna abânnya'an jhubâ'. Ka'dinto dhân kaulâ mangkèn sèttong kètab nyamana Hikayatul Latifah li Ibadillahis Sholihin. Manabi kètab hadis, manabi ta' kalèro kètab Muwatta karangan Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i. È bâkto panèka ya pangajiân, orèng sè ètèmbhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân makon malaèkat, ternyata bânnya'an jhubâ'. Allah makon malaèkat, "Jârèya bân kantha tao jhâ' jhubâ' lebbi bânnya' ètèmbhâng bhâghussa, mara pas dhuli ghibâ ka naraka." Dhâr-mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Ampon kapotosan ya pangajiân, orèng panèka sossa sial. Jhâ' rèng èghibâ ka naraka. Jhâ' rèng kaulâ ajunan sadhâjâ katamoyan polisi. Jhâ' ta' toman kennal bân polisi, pas bâdâ polisi namoy, sial ta' sial? Sial ta' sial? Kadhâng sè èokom, makana jhâ' tako' ka polisi. È bâkto akhèrat rajâ pangajiân, polisina bânnè orèng tapè malaèkat. Ghibâ malaèkat dhuli. Èghibâ ya pangajiân samè èmoljâ'aghi Allah, ajhâlân menuju naraka. È bâkto è parjhâlânan ya pangajiân samè èmoljâ'aghi Allah, Allah adhikana malaèkat Jibril, "Adrikhu was'alhu." Jibril, tabâng rowa. Orèng sè èkalènthong bi' malaèkat jârèya sè èghibâ ka naraka, aberruya rajâ kènè', dhuli tabâng ta' ati. Èngghi Ghustè nyo'on dhâbu, aponapa kan itu mapas ètabângnga, kan ampon kapotosan maso' naraka. Coba tanya'aghi. Hal yajlisu majlisa alimin fid dunya fa ghafartu lahu bidzalik. Tanya'aghi yâ ka orèng jârèya bâ' pernah toju' neng-enneng è dhunnya, salama odi' neng è dhunnya, pernah toju' neng-enneng majlis orèng alim, majlis pangajiân, ngajhi ka orèng alim bâ' pernah, tanya'aghi. Èngghi siap, ètabâng bi' malaèkat. Jibril nabâ', "Eh, malaèkat, bâ' ponapa?" Bâdâ pakon bi' Allah Ta'ala, pakon nya-tanya ka orèng ghânèka. "Napa?" Orèng ghânèka mè' andi' kabhâghusân. Mangkèn antos, èantos. Maka Jibril kawawancara bân orèng sè èajhâk ghânèka, "Cong, engko' bâdâ pakon bi' Allah Ta'ala." "Ponapa, malaèkat?" "Bâ'na bâ' pernah hadir ka majlissa orèng alim è bâkto morok pangajiân èlmo aghâma. Sanajjân ghun sakalèyan, Allah adhâbu, 'Fa ghafaru lahu bidzalik,' Allah Ta'ala siap nyapora dhusana kalabân palantara ghun ngajhi sakalèyan toju' alongghu neng majlis pangajiân sè èburu sareng ulama." Jelas? Nèka sowarghâ nèka, Pak. Amin, Allahumma. Dâremma jong-bânjong. Enjâ' mara to'-koto' kampong bân metodus. Ato'-koto' Jibril, Jibril saporana. Apa? Abdhina molaè odi' neng dhunnya, ta' pernah toju' neng pangajiân makè ghun sakalèyan. Ongghuwân, ongghuwân. Oh, iyâ, betolos. Ngèrèng malaèkat mangkat, mangkat. Iyâ, buru. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma, Pak. Lesso. Terros, sih. Yâ, kan, bab sowarghâ dhân mangkat, dhâddhi selamat, Pak. Amin, Allahumma. Èghibâ polè pangajiân, terro ajhâlân, pon ghi' ta' dâpa' ka naraka, dhâbuna Allah Ta'ala, ola polè Jibril, tabâng, tabâng. Èngghi, ponapa? Tabâng tanya'aghi bâ' pernah toju' neng sèttong tempat, è dhâ'ârân sè apolong bân kèyaè. Hal jalasa ala ma'idatin ma'a alimin, bâ' pernah orèng jârèya sè èyèrèt-sèrèt malaèkat ka naraka, bâ' pernah toju' apolong bân kèyaè pa'-arebbhân adhâ'âr sanajjân ta' apolong. Engko' ta' ngurus adhâ'âr abânnya'an bân kèyaèna. Otabâ asokolan bân kèyaèna, otabâ jhâ' ta' adhâ'âr kèng apolong neng-enneng è tempat kèyaè èdhâ'âri. Coba tanya'aghi, ètabâng. Cong, kasingkat bhâi engko', karna jemaah keburu toko ojhân, Cong. Allah selamat. Dâremma. Bân bâ' pernah acong alongghu neng è tempat dhâ'ârân sè èdhâ'ârân jârèya bâdâ kèyaèna è bâkto adhâ'âr. Mara dâremma bân. Ajâwâb saporana padâ bân sè ghellâ' malaèkat. Apana padâ? Abdhina molaè bâdâ è dhunnya odi' ta' pernah adhâ'âr apolong bân kèyaè. Allah selamat Muhammad. Manabi kaulâ ajunan sadhâjâ ka pangajiân hadir, bâdâ kèyaè dhâ'âri manabi èyatorè apolong, ta' maso' akal mon ta' maso' sowarghâ, Pak. Amin, Pak. Iyâ, mon ta' ngoca' amin, dokter. Sara'-sara'na orèng mon ta' ngoca' amin, apa ta' tao? Allah selamat Muhammad. Kaulâ malaèkat Jibril ta' pernah tapangghi sareng ulama adhâ'âr neng-enneng sèttong tempat sampè' kalau adhâ'âr ta' adhâ'âr, ta' pernah. Yâ, dâ' ghânjhâ. Èngghi ketika dinto dân ghulâ, jâ' dân ghulâ jâ' ka kèyaè ta' pacalè ghuruku, jâ' ta' pacalè ghuruku. Allah selamat. Ghibâ malaèkat mangkat polè ghibâ. Dâpa' ka parjhâlânan jhâu, para' ka naraka. Allah adhina Jibril, dhuli tabâng, pong ghi' ta' dâpa' naraka. Naraka nèka cè' jhâuna ka bânggi. Kamma naraka? Jhâu. Ulama adhâbuwâghi neng kètab Jawahirul Bukhari. Manabi ta' kalèro sè ngarang panèka mengutip dâri sèttong kètab nyamana Al-Qastolani. Naraka panèka pangajiân tempat bâdâ è bâbâ, Pak. Kamma è bâbâ, ulama adhâbuwâghi, nyaètaghi hadis neng kitab Sahih Bukhari panèka, Kanjeng Nabi paartan ghulâ-ghulâ moso sahabat, pas bâdâ monyè, jur, karè. Ngejjhit malaèkat. Bân tao sahabat apa sè amonyè bhuli? Bhunten Kanjeng Nabi, "Allah wa rasuluhu a'lam." Allah Ta'ala sareng ajunan langkong ngaghâli ponapa monyè sè jembhuwân ghi' bhuru kasè. Kanjeng Nabi adhâbu, "Arowa combâ, rajâ ghâgghâr nga' Ghunong Semeru, no." Arowa ghâgghâr la 70 taon ka satèya, ghâgghâr ka naraka, ghi' bhuru dâpa' ka dâlem naraka. 70 taon ghâgghâr, Pak, dâri attas, ghi' bhuru dâpa' ka naraka. Panjhennengngan onèng somor bhâi? Padâlem somor maghâgghâr cangkèr sampèyan nga' nèka, Pak. Palèng bâdâ dâpa' ka bâbâ. Tapè naraka dâri dâlem, ya, pangajhâr paghâgghâr, pokok cè' tèngghina, sampè' 70 taon ghi' bhuru dâpa' ka naraka. Betapa dalamnya neraka. Ter-manter èpasalamet. Amin, Allahumma. Ètanya'aghi polè, Bang. "Hal taskunu fi maskanin fihi alim?" Coba pernah abâ' cong toju' neng sèttong tempat, sè tempat bâdâ rèng alim, cong. Bâ'na makè ta' apolong, pokok sèttong kampong, sèttong dhisa, sè bâdâ rèng alim pagghun sèttong. Coba pernah? Ètanya'aghi, "Bhunten, malaèkat, ongghuwân bhunten." "Ya Rabb, Ghustè, mator." Dâremma? "Anta ta'lamu bihali abdi." Ajunan ampon onèng jâwâbhân ghi' bhuru. Jhâ' ta' pernah apolong bân kèyaè sakalè. Molaè, molaè, Ghustè. Dhâddhi ponapa? Terros mangkat polè ka naraka, para' ka naraka. Terakhir pertanyaan malaikat Jibril, tabâng. Ètabâng Jibril, dong sè terakhir, dong, bân mandhâr teppa' jâwâbhânna, dong. Ponapa, malaèkat? Bâ'na pernah ayyâ andi' kennalan, sè kennalna bâ'na jârèya kennal bân kèyaè? Arè ta' kodhu ngajhi, bâ'na èngghun bâ'na andi' kanca sè kancana akanca bân kèyaè. Faghafarallahu laka bidzalik, mon bâ'na andi' kanca sè akanca bân kèyaè, akanca bân ulama, maka bâ'na barokah andi' kanca sèttong sè kennal bân kèyaè, bâ'na èsapora bi' Allah Ta'ala dhusana. Èkèr-pèkèr mangkèn malaèkat, jhâ' su-susu. Kamma malaèkat sè ka naraka, arèya abit, pala mangkèn, mangkèn. Èkèr-pèkèr abit, dâremma abit. Èngghi malaèkat andi' dhân ghulâ sèttong kanca, sè kanca panèka senneng ka ulama abit. Bân, bhunten ta' senneng, ta' kennal, jhâ' ta' kanca. Èngghi kaulâ senneng ka orèng sè senneng ka ulama. Dâremma, iyâ mon dâ' iyâ mara. Jârèya, iyâ, bâ'na motor ongghuwân, èngghi ongghuwân. Akhèr orèng panèka pangajiân èpabhurung, èpaso' ka naraka, gara-gara andi' kennalan sèttong kennal ka ulama. Manabi panjhennengngan jhâ' pangajiân samè mojjhâ Allah, jhâ' pangajiân ta' bu-ambu kèyaè man ka'dimman, polè muslimatan man ka'dimman muslimatan yâ jhâ' ta' maso' akal, ta' maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Dhân ghânèka bhâsa sampèyan ampon barokah, Pak, manfaat, Pak, lebur ka kèyaè, ka lembaga pendidikan Ar-Rifaiyah, bâdâ imtihan tanggung dhibi', Pak. Dia pun tanggung. Ghân sanapa sombongan, Pak? Ghân sombongan, ya? Tadâ'. Tadâ'. Oh, bâdâ. Sanapa? 250. 350. Ah, bârâmpa? Ajhâr, tapè. Polana manabi sèttong daerah, kampo bânnya' ta' lunas majhâr mon sabbhân. È kampo sering ta' lunas. Lastarè pangajiân, bubar, imtihan, ghi' ngoca', "Nyaman mon kèyaè abhâdhâ, yâ." Abhâdhâ, kok jhâ' majhâr ta' lunas, ngoca' abhâdhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' pangajiân sè palèng bhâghus mon lakar terro maso' ka sowarghâ taon dâteng pangaraèn. Dâremma? Imtihan èkènè bâ'na moko' kadhibina moko' sè laèn ta' èbâghi. Amin, Allahumma. Bâ' sanggup, bâ', ghi? Saponapa panitia anggaran sampè' 15 juta, ghi? Anggaran imtihan, yâ? Lebbi. Insyaallah sombongan ta' kèra dâpa' saghânèka. Biyasana tekor bhâi biyasana. Korang biyasa mon nabi compo' imtihan la parèngè otang. Padâ, ghi? Berarti bânnya' sè ta' majâr. Osom lako mangkèn osom bhuto anggaran bânnya', pengeluaran bhâko èko. Bhâko ghi' ta' jelas, abit pon bânnya', sè padâ ka sowarghâ, berrâ' sè majâr. Bhender, Bu? Bhender, ghi? Taon dâteng pangaraèn. Pangaraèn taon dâteng, palebbi dâri sè biyasa. Kulâ soppo' serrèng ngajhâri santrè, mon sampèyan nyombhâng sajuta, kaulâ pagghun lebbi, can kulâ. Panganèka bi' kulâ. Tèghâl makè sanapa, can kulâ. Pas bâdâ kèyaè kala ka wali santrè, can kulâ. Terro ngès-marèngès kadhâng, pas 5 juta. Ada kan mengucap 5 juta ini. Allahumma shalli Muhammad. Terima kasih, selamat. Amin, Allahumma. Pangara jhâ' pangajiân samè menjadi Allah. Kabhâghusân pokok lèbât sedekah panèka jhâlân menuju sorga. Insya Allah, makè èlmona pottrana lebbi ghâmpang èkaollè bân lebbi barokah. Amin, Allahumma. Jhâ' mon kètab ta'lim mon terro andi' ana' alèm, jhâ' osa ngormat ka orèng alèm. Ponapa ngormatta? È antarana nyabis ka ru-ghuruna, bânnè namong ka kèyaèna. Kèng sara nèka, makè imtihan mon ta' salam, ta' asalaman bân kèyaèna. Bhender. Bhender. Ta', iyâ ta' nyaot. Berarti jhâ' bhender ongghu. Mangkana kalabângan ghi manabi ngondhâng wali santrè sèttong ghi. Pintu masuk sèttong. Dhâddhi pagghun tapangghi manabi labâng dhâduwâ', maso' dâri labâng sè tadâ' kèyaèna, kalowar dâri labâng sè tadâ' kèyaèna. Bhender, ghi? Nyabis ta' osa nya'-bânnya', salambâr bhâi. Coba sampèyan ngonjhâng kaulâ ghun morok sakalèyan, nyabis ta' kèra ghun 100.000. Iyâ, mon ta' tao, mon kasokanna panitia. Ta' toman mènta, jhâ' kèng ta' kèra, sè biyasa. Napa-napa polè sampè' ta' nyabis pèssè. Tapè ka ghuru sè ngajhâr sèyang marè, sèyang malem, dhâng-kadhâng sataon, 50.000 ta' nyabis dhâng-kadhâng. Maè pangghi, ghi, pangalaman. Mon ta' sala, makè santrè mukim, neng-enneng mon dhugur mon ta' sala, sè nyabis ka kèyaèna è bâkto massra'aghi, 6 taon palèman, ghânèka nyabis polè. Nyabisna bânnè kèng ka cè' rajâna 100.000, 6 taon nyabis du kalè, è bâkto maso'aghi, è bâkto ngèmèttaghi, 200.000. Mandhâr barokah, èwa. Mon mandhâr, ghi, tèmbhâng 200.000, ta' mennang ka barokah. Ghi, ghi. Masa' barokah 200.000 jiyâ sampèyan aroko' Surya 27, saarè samalem kadhâng ngabi duwâ'. 50.000 ta' mennang. Bilâ ka kèyaè nyabis 6 taon, ta' du kalè 100.000, 200.000. Mon ta' sala, tapangghi lorong buru, ma' buru, bân. Bâdâ kèyaè. Arapa? Udah ngusè sakalè, oh, apa ta' ka kèyaè, ka tonton, dus. Nah, ngètek, ketemu polè, ngètek polè. Mara dâ' budi ya pangajiân, kalak-pelak nyabis ka ghuruna, kong-langkong ka kèyaèna. Anèka budaya molaè tadâ', molaè terkikis, molaè hanyot, adâ' orèng bânnè ta' andi' pèssè, kèng mangkèn bânnya' orèng cerrè', lebbi cerrè' ètèmbhâng ghi' jhâman pona. Kaulâ nyonto'aghi, ghi. Sampèyan setuju, Pak Guru? Lambâ' ghi' jhâman pona serrèng kaulâ acarèta, osom jhâghung bilâ panèn, malaèn jâ-rajâna èghibâ nyabis ka ghuruna. Bhender? Bhender, kan? Lambâ' ghi' jhâman pona, jhâman laèp, ta' andi' bârung, ta' andi' nèka, ghun cokop ghân tanè, ngobu sapè, ghi' jhâghung. Tapè bilâ panèn jhâghung, mostè mapolong jâ-rajâna bâdâ è kellassa, è pèngghirrè pamanjhung è ghâlèngghâlèng, pas. Bhender, yo? È tengnga èberri' talam biyasa. Èssèna ko' ajâm, terra'na jâ-rajâ, bânnè jhâ' potong. Bân polotang. È paghâr pèngghirrè manjheng toko' ghâgghâr talamma. Manabi samangkèn jhâ' pangajiân bilâ polonga ghellâ'. Nèka lagghuna sellip, pon. Kombi'na mojângaghi sellip. Korpèngnga èmojângaghi sellip, pas èaco'aghi pas ka tokang kadhâghâng rowa. Adâ' kèyaèna ta' mèlo sakalè. Nèka terjadi daerah Compo'. Insyaallah manabi jhulu' padâ. Cè' ta' aberri' iyâ. Ambu. buru jârèya. Mangkana pangajiân sami èmoljâ'aghi Allah, kaulâ akan rèken barokah. Baik neng èlmo otabâ dhunnya, jhâu lebbi barokah orèng kona. Mangkana mangkèn jhârâng orèng mendirikan lembaga pendidikan manabi alumni jhâman samangkèn. Bhender? Tapè lambâ' sè jhâ' bismillah rèng-mèrèng, bismillah napa? Fatihah nol-mettol. Èpamandhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, majâgâ langghâr makènè-kènèan, Pak. Bhender, Pak. Bahkan èkahadisi bi' ta' langkong, Kèyaè, ana' abdhina lahir malarat, Kèyaè, nyo'on barokah du'a, ya ajunan aèng èghibâ kowa, ka'dinto, Kèyaè, nyo'on soroppaghi. Bismillah, pèra' sè èbâca. Kèng kantha, amok kèrèmo. Bismillah bân Fatihah, ghuru pèra'. Napa? Jadi andi'. Èsoroppaghi, ènomaghi, jhâ' engko' yakin ka Allah, Allah sè hebat, jhâ' engko' ta' tao apa. Ènom jhâ' pangajiân, engko' orèng sè lahir, alhamdulillah, ghân ngènom ta' pelka. Tapè mangkèn jhâ' pangajiân sakola'an ghi-tèngghi, bânnè ghun ès sèttong jhâ' pangajiân, mellè kulkas sakarè bânnya' ès. Adâ' malarat mangkèn panèka sè bânnya' ijazah, napa ètamoyana orèng mènta aèng, ta' langkong, Doktor. Kaulâ ana' akabin ta' sarmo, ampon 3 bulân, jhâ' nyerrop mongghu doktor. Tapè ta' semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' nyerrop mon tasala, bânnè ghun sè ta' sarmo sè apèsa. Mon tasala, makè rèng towana apèsa. Allahumma shalli Muhammad. Nèka kèr-pèkkèr mungkin è antara cabisan korang, tamaso' bârbâ sè ghi' buru, kadi, jhâ' pas sendit kabbhi, Pak. Terraghi polè ka kèyaè, Pak. Bânnè pessenan dâri kèyaè bhunten. Dhân ghulâ ka bhunten. Dhân ghulâ nyong pangajiân arè ca'na nang dinna' arè. Orèng sè nerraghi ka compo', bherrâs nèka satengnga kintal kadhâng. Saparapat nèka bânnè oli santrè. Jhâ' bânnya' rèng ujhâ, Pak. Can ghulâ kèr-pèkkèr, mon tadâ' oli, mon tadâ' muhibbin, orèng sè senneng sè ujhâ, tolong usaha mellè terros bherrâs, Pak. Ponapa oli santrè ta' andi' jhâghung kan? Bânnya'-bânnya' èjhuwâl kabbhi, padâ bân rèng jhulu. Èpatebbhâs kabbhi, adâ' lem Juma'at tadâ' mangkèn. Palèng nyabis ka kèyaè, nyo'on bârbâ bilâ tellasan, ètra moso tellasan. Rè rajâ, duka dâ' sataon mon sempat. Allahumma shalli Muhammad. Jadi, kadhâng-kadhâng tang ngoca' nyaman dhâddhi kèyaè. Apana sè nyaman, na'? Apana sè nyaman dhâddhi kèyaè? Jhâ' orèng mon mèkkèrè coba tanya'aghi ka kèyaèna. Mon tang ghuwâ compo' ghulâ santrè. Èngoki ma' compo' nèka. Labâng ghulâ aghâbây labâng bussè mosolla. Jendela jhâ' èpatènè coraghi, Pak. Èlasaghi. Malè ta' rosak, can ghulâ. Labâng duwâ' coklat. Lok-lak kaghâ' sakalè. Aduh, ya Allah, can ghulâ. Mangkana engsel ghâruwa kadhâng-kadhâng ngangghuy angèn itu gerbang, ya. Engko' tegghu, can ghulâ. Èlas dina, can ghulâ. Ètèngghut malè duwâ' tanè ngèntep. Puh, mangkana portak-portak, can ghulâ. Sala ta' ro mellè. Maca sombongan ta' kèra majâr, makè majâr ghighir. Arè pagghun labâng bussè, napa-napa polè ghun labâng kaju nga' sè biyasa rowa. Èng bhâjâ ghun morok èng bhâjâ. Adhu dâ' kalèn labâng, tegghu. Akhèrra kunci bi' kepala sekolah, ègembok ghâruwa, can rèng jhulu kontol, lè. Ègembok nèka bi' santrè, ègembok polè di luaran, ègembok laèn. Akhèr kepala sekolah mokka', tegghu ta' neng maso' santrè, gembok nèng sèttong, nèng sè ta' bisa. Puh, ya Allah, can roma ta' sarè kabelli orèng can. Allahumma shalli Muhammad. Mangkèn ghânèka. Termasuk santrè Arifah, iyâ, sadhâjâ pamoljâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng sè ollè èlmo sè bânnya' manfaat barokah, lancar omor sè ibadah, lancar ibadah tor rejhekkèna. Amin, Allahumma amin. Hadirin sè sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna kèyaè ghellâ', è wisuda panèka berarti kodhu lepas dâri hubungan moso kèyaè bhunten. Tadâ' carètana mantan ghuru bân tadâ' carètana mantan santrè. Kaulâ cè' bhungana bilâ bâdâ santrè-santrè morèd kèyaè laèn, kaulâ morok lembaga ghânèka. Pon aku ulang taon ghuru nyabis bân pottrana, abdhina santrè panjhennengngan, Yai. Ca'na tong kaulâ aghuru ka sampèyan, Pak. Dhimèn neng-enneng anu, dâteng bân rajina. Kobâsa ghuru bânnè masalah rèng parèng, bhunten. Tapè dhâlem nyambhung apa ghun ka ghuru. Tapè nya'-bânnya'an sè biyasa kajhâlân bân kalampang bilâ pon ambu. Adâ', wah, kellem molos, wah, kellem molos. La ngomong sakalè. Dhâddhi lè'-alè' sè wisuda bân sè ghi' ta' wisuda atabâ alumni, ta' langkong ghuruna kènga'è, karna mangkèn jhâma pangajiân bânnya' santrè morèd dhâng-kadhâng ta' tao apa ngapora ka ghuruna, kaloppaè nompa' sapèda, sapèda perang-tarang ta' nyapa ka ghuruna. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Sajân bilâ pas pènter, oh, dhâddhi napa, dhâddhi napa? Adâ' ghun-ghuru ngajhi. Lambâ' sè ngajhi Fatihah cè' malarata, kaloppaè ma' takal nyabis, nyabis, nyapa dâ' ta' nyapa. Mangkana akhlak è pangajiân bâdâ è kor-okor èlmo, pabânnya' èlmo tapè akhlak ta' teppa'. Sadhâjâ pagghun anilai jhubâ' ka orèng. Kèya napa ènggi? Tapè bâghi ta' pènter akhlak mapan. Kobâsana ya anan sèdhi rowa. Dâ' remma, kodhu sopan sara. Alèm lagghu toro' ta' tao. Ka kètab ta' tao, kèng akhlak mapan. Yâlem ta' yâlem? Yâlem ta' yâlem? Dhâddhi ustad tapè ta' tao pangapora. Jhubâ' ta' jhubâ'? Jhubâ' ta' jhubâ'? Kan bânnya' dhâng-kadhâng makè pon ustad, naudzubillah, mandhâr bhunten ustad kanto. Nèka ta' apa-ngapora lèbât kon orèng nèka. Ghun serrèng ngoca'na jhâ' pokol kan serrèng nyambut dhâng-kadhâng kèya ta' marabu kèyaè, kaulâ sè abhânta. Bânnè abhidhâ tu, kaulâ sè ta' ngoca'. Karna bânnya' èpangghi dhâng-kadhâng ghuru, ta' tao apa ngapora lèbât kon orèng, padahal ghuru apana pas ètoro'. Ghi, ghi. Dhân-mandhâr èpasalamedhâ. Amin, Allahumma. Jhâ' pangajiân sampè' moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyarè èlmo sèttong kalakowan sè molja. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man mata fi talabil ilmi liyuhya bihi dinahu." Sapa orèng sè nyarè èlmo, pas matè parappa'na nyarè èlmo, bân nyarè èlmo kaangghuy matèngghi aghâmana. Fama bainahu wa bainal anbiya darajatun wahidah, maka pangkatta orèng sè ngajhi èlmo bân matè parappa'na ngajhi, pangkatta dhâbuna Nabi padâ bân pangkatta para nabi. Sè maksod matè parappa'na ngajhi, Pak, bânnè panjhennengngan hadir pangajiân nga' mangkèn pas matè, bhunten, Pak. È dimma bânnè ngajhi, nga' nèka pas matè mon ta' kèng cèkel bhâreng, Pak. Tapè sè maksoddaghhi panjhennengngan ngèrèng pangajiân, bân sabulân sakalèyan ajhâr kètab, panjhennengngan è la-ellana ngajhi, pas sèdhâ neng è compo', pagghun èbughi orèng sè ngajhi, bân matèna pagghun paghi' pangkatta èpapolong bân para nabi. Amin. Allahumma amin. Hadirin sè sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi kaulâ jhâlân sadhâjâ pangajiân manabi apolong bân orèng alèm ghun sakejjhâ' maso' ka sowarghâ, ponapa polè jhâ' pottrana alèm sèyang arè sèyang malem èkapolong, pagghun maso' ka sowarghâ. Amin. Allahumma. Karna sowarghâ kaulâ kèr-mèkkèr bân bânnya' maca kètab kaulâ nèka, ternyata sowarghâ bânnè cè' malarat. Cè' ghâmpang mon ka kaulâ nèka. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sapa orèng sè akhèrra caca maca la ilaha illallah, maso' ka sowarghâ. Napa, ghi? Apolong bân rèng alèm sowarghâ. Lebur ka orèng sè lebur ka orèng alèm sowarghâ. Adâ' neng-enneng Islam tadâ' naraka, napa? Amin, Allahumma amin. Dhân-mandhâr sadhâjâ pamoljâ, Pak. Amin, Allahumma. Pasakola pottrana wisuda bânnè berarti ambu di pendidikan. Tapè dhâbuna kè ghellâ' terrossaghi ka jenjang juwartasan, manabi ghi' bâdâ ka'dinto pola ta' manabi pakalowar. Sabâ' ka'anto bilâ pon entas ka'anto buru ngallè ka lembaga sè lebbi tèngghi. Amin, Allahumma. Kènganè pondhughâ lembagana manabi ta' wali santrè bân alumni pasèra sè èmana ka lembagana. Dhân kaulâ serrèng ngoca'an ka santrè compo' nèka, "Cong, bâ'na makè ambu, atèna pagghun bugel pasambhung, bân jhâ' pamatè lembagana ca'na kaulâ. Pokokna andi' ana' palèng sakonè' empa' ca'na kaulâ. Mon lakè'an, bu siap, siap. Yang binè'an, ta' siap." Kadhâng sèttong ibu sapa sih, mon bakal ta' bakalan tabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Jangan dari keselamatan. Orèng mon terro andi' ana' alèm, mastè usaha èsto ka ghuruna kong-langkong ka kèyaè. Sampè' neng èpèkkèr tadâ' kèyaè sè lebbi hebat ètèmbhâng èngghi. Dhâbuna kètab Imriti Idil Fata. Hasba i'tiqadihi rufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Orèng ngaollè èlmo barokah dâri ghuruna sangatlah bergantung kayakinanna bân manteppa ka ghuru. Mon pon ka ghuru pokok, mon tang ghuru sip pokok. Tadâ' kakorang ngetop, tadâ' orèng sè alèm nga' tang ghuru. Harus. Mon pas ghuruna yokèr la kotao, jhâ' tang kèyaè pasal bunuh. Anu, ghuruna kacarèta, nyabis ta' nyabis, ghuruna èjhubâ'aghi. Bâdâ? Ada? Bâdâ? Iyâ, iyâ, bâdâ katon rèya. Laèn terrosanna. Jhâ' pangajiân dhâbuna kèyaè lambâ' kaulâ mondhuk, Cong. Bâ'na ta' osa ju-enju, jhâ' lè-ngallè, mon dinna' ghi' bâdâ, jhâ' lè-ngallè. Bân payakin ka engko', bân angghep tadâ' rèng alèm laèn kecuali engko', Cong, dhâbuna kèyaè. Kè Samsul Moncè' ghâbây. Mon terro barokah, wah. Dhâddhi pon pamantep. Masalah kèyaè bâdâ salana, jhâ' pon kèyaè, mon kèng ta' ètelitèna bânnya' salana. Sampèyan mon terro andi' kèyaè ta' sala, kèyaè malaèkat ghâllu. Tapè makam, bâ' pasokowan malaèkat kèyaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Termanten saja berselamatan. Amin, Allahumma. Semoga barokah pangajian ujian sadhâjâ kèngèng bâlessan ghânjhârân sè rajâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Huduruka fi majlisi alimin afdalu min sholati alfi rakaah." Dhâbuna Kanjeng Nabi ka sahabat, "Bân hadir ka pangajian dinah ghun sakejjhâ', aro abhâghusân bân abhâjâng 1000 sunnah raka'at." Bânnya' 1000, Pak. Bânnya' ta' bânnya'? Jhâ' sampèyan jhâ' po-pasa'an tarawih, napa nandhâng rang-rang tarawih. Gini, Bigi. Insya Allah, makè kanto mon tarawihan ta' kèra padâ bân sè alandu' bhâko, ghi. Tapè hadir pangajian ta' mo'-èmo' ngala' wudu, ta' osa abhâjâng sampèyan, ghânjhârânna arajâ'ân bân abhâjâng sunnah bânnya'an 1000 raka'at. Buh. Mon bânnya' ghânèka, wa afdalu min iyadati alfi maridin, bân lebbi bhâghus polè ètèmbhâng nyapot 1000 orèng sakè'. Anèka ta' arèkan ghulâna, ghi, Pak. Sampèyan nyongngo' palèng songkan nyambi ghulâ 2 kilo, arghâna ghulâ 2 kilo bâca 35.000. Anèka hadir pangajian sakejjhâ' ta' osa andi' wudu, ta' osa bis-nyabis, ghân tojjhuwân nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng nyapot orèng sakè' 1000. Mon orèng sakè' sampèyan nambi ghulâ 2 kilo 35, maka 35.000 kalè 1000 sapadâ bârâmpa? Bânnya' ta' bânnya'? Man-èman pangajiân, tapè mon pangajiân bânnya' ta' kenceng. Mangkana dhâbuna kèyaè ghellâ', nèka bânnya' mandhungan nèka. Lakèna bânnya' sè ta' hadir. Otabâ kèng binèna bânnya' sè matè lakèna. Otabâ kèng ta' paju. Alakè kabbhi. Dâ' emma kèng lakèna. Ajâgâ romana palèng tokoh songorè. Coba, Pak, bâdâ artis. Artis napa kon makè pasèra pon ta' terserah. Ribuan bâdâ artis dâteng ka tangèyan, nèka 300 juta. Anèka sè hadir kèt-kèt karo saalang, ta' nemmo kennengngan nèka. Pasèra? Artis apa? Tapè mon pangajiân makè ta' osa karcis. Adâ' lebbi bangku, lebbi korsè. Makanya kèr-pèkkèr katon, abânnya'an ka naraka napa ka sowarghâ katon, kèr-pèkkèr. Abânnya'an naraka katon, bi. Tapè malaèkat bingong, ghu-lagghu orèng è bubuna cap apa rèng ghulu nongko', neng-enneng artis, bâdâ, kok. Nyawèr malaèkat. Tapè pangajiân bâdâ. Can malaèkat, bhunten tèmbhângè, kok. Tèmbhângè, kok. Tèmbhângè, tèmbhângè, abri sila ternyata. Pangajiânna mennang, sadhâjâ maso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Ngoca' apa mon dâjâ kok bâdâ orkes pagghun hadir. Ini pangajiân pagghun hadir kok, ya. Di mak malaèkat sè mèkkèr kok, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa afdalu min syuhudi alfi janazah, bân lebbi bhâghus ètèmbhâng hadir ka orèng matè, bânnya'an 1000 orèng matè. Pangajiân panèka. Adhu, pokok pangajiân, ya pangajiân sè moljâ'aghi Allah. Napana polè cè' pottrana alèm, bânnè ghun apolong bân rèng alèm sèttong bâkto è bâkto ngajhi, tapè cè' pottrana alèm dhibi', adhu. Maso' sowarghâ, Pak. Amin, Allahumma amin. Hadirin sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, san-mèsan acarèta sowarghâ, sè terakhir kaulâ aberri'â tiket menuju sorga. Ghellem, Bu, ghi? Kaulâ aparènga sèttong-sèttong sè nèka insyaallah sadhâjâ maso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Siap, ghi? Siap, ghi? Mangkèn Muharram tangghâl sanapa? Malem tangghâl 8. 8 sanga. Ta' andi' panangghâlân dinna' macem-macem. Allahumma shalli ala Muhammad. Samangkèn malem tangghâl 9. Berarti Rebbhuna sè sanga. Kemmès tangghâl 10 sè koca' arè Asyura. Dhân kaulâ mangghi sèttong hadis neng kitab Tanbihul Ghafilin. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shoma yauma Asyura minal Muharram." Sapa-sapa orèng sè apasa tangghâl 10 bulân Muharram, Kemmès, Kemmès. Siap, ghi? Siap, ghi? U'tiya misla sawabi asrati alafi malak. Maka bi Allah Ta'ala ghânjhârânna rajâna sè èparèngaghi ka orèng sè apasa panèka padâ bân ghânjhârân sè èbâghi ka 10.000 malaèkat sè ta' toman ma'siyat sakalè. Saarè pèra'. Bilâ, Pak? Kemmès, ghi? Sè cè' sè kato ca' Kemmès. Coma mèkkèr laghi, jhâ' dhân kaulâ sè bulân pasa ri' bâlin tekor sabângè arè kaulâ. Mah, patakar sunna sè ngalakona. Tapè makè ta' kabbhi mandhâr ghi' bâdâ sè ngalakonè, Pak. Amin, Allahumma. Kemmès. Pertama, ghânjhârân sè èparèngaghi padâ bân ghânjhârân sè èparèngaghi ka 10.000 malaèkat sè ta' pernah ma'siyat ghun kalakon ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pertama. Wa u'tiya misla sawabi asrati alafi hajjin wa mu'tamir. Pas polè ghânjhârân sè èbâghi ka orèng sè apasa neng è tangghâl 10, tangghâl sè dumalem panèka, padâ bân ghânjhârân sè èbâghi ka jemaah haji, bânnya'an orèng haji 10.000. Bân 10.000 orèng omroh sè jhât positif katarèma. Mamo'è mo' asala ko sampèyan sè haji mon jhâ' tadâ'. Napa? Pasa'an saarè Kemmès nèka. Ghânjhârânna arajâ'ân atabâ padâ bân ghânjhârânna 10.000 orèng haji bân 10.000 orèng omroh sè pon jelas katarèma. Apasa ta' apasa? Apasa ta' apasa? Mandhâr sempat lagi. Ghun kan mènga' ghâbây dhibi' polè. Ghulâ nakalaghi maghi ghulâ. Nakalaghi kèng ghun ghulâ ngoca'. Tambah todus ghulâ mon ta' apasa. Compo' cè' ghâmpang mon santrè, pas cong lagghu apasa, anè. Kadhâng maè ta' soro ghulâ, è bâkto pasa'an sunnah, temmo apasa. Ghulâ ta' kèco' ta' apasa. Ghulâ apasa cong èngghi, saporana ko' ta' apa, roko' èngghi ta' apasa. Ampon santrè kèng ghun èlmo sè bâgi lambâ' enga', ghulâ sè bâgi kalau bhâi, mon. Ghi ta' apasa ghulâ. Kemmès pangaraèn, mon terro andi' ghânjhârân, padâ bân 10.000 orèng hajji. Kaulâ abdhina sè paghi bhâkal maso' ka sowarghâ, arèya tong. Èbâdâ'ân bân sè hajji, 10.000 hajji, kalè. Kamma malaèkat, billahi ghulâ umroh ta' umroh malaèkat, maka halè kalian hajji 10.000, bâ gendeng bân. Dhâddhi, ponapa malaèkat? Bâ'na sè apasa lambâ' tangghâl 10, ongghuwân malaèkat. Iyâ, malaèkat mangkat ka sowarghâ, Ibu. Mangkat ka sowarghâ, barokana saarè, Pak. Èman ta' èman? Èman ta' èman? Jhâ' kajhâ' Pak. Mangkèn mangkèn èpojhâ bi' Allah Ta'ala, kèng cè' malaèkat nyèrang, malè nyempataghi apasa. Dhâr-mandhâr sè namen bhâko èbhujur pojhur sadhâjâ, Pak. Cè' kompakka. Urusan dhunnya. Tapè urusan ibadah sanggup. Sanggup, ya. Ngasè pegghel. Allahumma shalli Muhammad. Sè ta' anggep kodar-mandar èpamangghi laèn. Amin, Allahumma. Jhâ' pangajiân, "Wa man masaha yadahu," sapa orèng sè masottaghi tanangnga, "ra'sa yatimin," dâ' ka sèrana yatim. Kan bâdâ jhât budaya è jhudhu' ngosot sèrana ana' yatim, bâdâ kan? Sapa-sapa orèng man masaha yadahu ra'sa yatim, sapa orèng neng tangghâl 10 ngosot sèrana ana' yatim, rafa'allahu ta'ala darajatahu bi kulli sya'ratin. Orèng panèka bhâkal èangkat bi' Allah Ta'ala pangkatta bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatèngghi sesuai kalabân jumlana obu' sè bâdâ è sèrana ana' yatim. Bu, bârâmpa, awas. Ghi bâbâ bârâkka ngosot, bâbâ bârâkka. Iyâ, ghun ngosot malolo, Bu. Dhâng-kadhâng èghosok è na'-kana'. Obu' entar ta' robo. Kadhâng korpas, obu'. Pèssè ta' abherri'. Allahumma shalli Muhammad. Tapè sunnana ngosot, jhât mon pèssèna ghuru sedekah. Kèng ghun nèser, nyabbhur makè ca'-oca'an 2.000 rupiah. 5.000 sampè' 10, mon bânnya'an, tadâ' bâtes. Kèng mon 500, ella bâgi ka amal bhâi, ijâna. Manabi compo' lembaga ghuru sakola ngonjhâng ana' yatim, Pak. Kèng mon ghulâ santrè èpajhâlân entar ka ana' yatim. Entar ka romana, ngosot èbâdâi ghu-lagghu, malè dhâddhi budaya bânnè masyarakat èangghuy pagghun. Ghânjhârânna rajâ, mangkana pangkat èpatèngghi bi' Allah Ta'ala sesuai kalabân bitongan obu' sè nongko' ka sèrana ana' yatim. Bâdâ ana' yatim, ghi? Bâdâ. Embun bâdâ. Ngodâ, ghi? Ah, mon sè ngodâ jiyâ bâdâ. Mon bisa jhâ' ghun panèser ngosot ana' yatim, mon bisa emman kabin sakalè. Alakèn ghânjhârânna. Mon korèng jhulu' ta' èbâr akabâr ka bârâ' lao'. Èkèr-kèkèr. Ghulâ ghi' sèttong sampè' mangkèn nèka. Allahumma shalli Muhammad. Ghulâ ghi' desa ana' yatim nèka. Mellas ngabâsaghi, kadhâng nangès, kadhâng bilâ ngosot ghun nangès. Tapegghâr, kan. È bâkto nèka ghulâ pas ghi' nèser kemman, kan. Èlèrèk mampu, ya Allah, ca'na ghulâ. Ana'na mellas, emman mellas, ca'na ghulâ. Mangkana. Ajâ' ghâjâ' ghuru mangkèn kèng toko paè kèng nonggu. Ladâ' lemma', Allah. Allahumma shalli Muhammad. Dhâr mandhâr salameddhâ. Wa man aftara lailata Asyura. Sapa orèng sè makanè orèng mukmin, wa man aftara mu'minan lailata Asyura. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa orèng sè makanè malem Asyura, orèng mukmin sèttong, faka'annama at'ama jami'a ummati Muhammad wa asyba'a butunahum. Bân sapa orèng sè makanè ommat Nabi Muhammad sèttong bhâi mukmin è malem Asyura tangghâl 10, maka padâ bân makanè bân ngonjhâng ommat Kanjeng Nabi sadhunnya. Ngonjhâng sajhulu' bhâi mon ta' kalèbun malarat. Akardi pas sajhulu' ngonjhâng kabbhi, napa' andi' dawa'. Sanapa, Bu? Napa' kalèbun, Bu? Tapè mon lakè' binè' ghânèka sadhâjâ nèka. Lebbi 3.000, Bu. Anèka adhâ' rèng sorang orèng mukmin malem tangghâl Asyura nèka tangghâl 10. padâ bân makennya ommatta Kanjeng Nabi seluruh dunia. Tang-pettang ghânèka, Pak, pon sampèyan ta' adâ'âna rèng kanto. Bherrâs lagi dong. Pon ghun saghântang. Tiga lètèn-latèn. Mon pa' rèng 100. Ghun saghântang, ta' rèng ghânèka bisa ollè 3 kintal ghânèka. Allahumma shalli Muhammad. Ter-mandhâr bisa alako. Amin, Allahumma. Panjhennengngan ta' osa enga' kalabân jhârna. Sè penting apasa neng tangghâl 10, rajâ ghânjhârân tètè, pon. Lillahi ta'ala. Ta' osa aleman. Alemma ka sapa sè bâdâ tao? Allahumma shalli Muhammad. Manabi ghi' andi' otang, ghi, ri-bâri' sabulân pas tinggal mon otangnga. Niyaten ghânèka. Dhâbuna ulama. Dhâbuna ulama. Èghibâ lho, Pak. Panjhennengngan andi' otang pasa'an. Pas mangkèn bâdâ sunnah. Sampèyan ngalakonè niyat qadha pasa'an, pagghun ollè sunnatna 10 Muharram pagghun. Dhâddhi, sempataghi mon andi' otang, aniyat nyerra'ana sè bulân Ramadan. Nèka pas otomatis terisi kesunnatan tangghâl 10 nèka. Ter-mandhâr bisa. Insyaallah manabi ibu-ibu asempatan moso pa'-bapa'. Karna bu-ibu ta' aroko', pa'-bapa' sè ta' kellar biyasana aroko'. Biyasana manabi pasa'an nèka marè kolek roko'. Sampè' sè aèsa'an ghi' ngomè tello kalè. Ghânèka sè kretek, malah tegal solawan ghi' buru bhâjâna. Dhâng-kadhâng ampos ka tarawih, ta' jâgâ. Allahumma shalli Muhammad. Ter-mandhâr dhâddhi pamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ nètèp polè pasa'an Kemmis manabi samè panangghâl dhân kaulâ, mandhâr ta' èkalopana, bhâdhân mandhâr sempata, bhâdhân mandhâr dipalantara salametta, dhunnya kantos akhèratta. Amin. Allahumma amin. Pessen sè palèng akhèr. Pottrana du'aaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ dhâddhi orèng molja, jhâ' pakaloppaè, jhâ' kaberrâ'ân pon ojhân bhâkona tako' matè. Tapè kaberrâ' pottrana mon èlmona ta' barokah, ta' manfaat. Èngghi termasuk kiyaèna, ghuruna, du'aaghi ter-mandhâr ghi' hat-sèhatta. Kèrèpa'è kana ghi' ta' andi' bâjâ, ta' andi' kompoy, ter-mandhâr. Manabi kaulâ ampon manèka, rèng pottrana ampon almarhumah, ter-mandhâr maghi tempat sè langkong samporna, sadhâjâ amal ètarèma, tor dhâddhi dhusa èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ter-mandhâr èghântèna bâjâ kompoy sè bânnya', sè alèm, sè èbâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dan kaulâ lembaga bilâ tadâ' generasina noro' berrâ'. Kaulâ bânnya' ca-kanca kiyaè, miris bânnya' sè tadâ' generasina. Bilâ kiyaè pas tadâ' toronna, berrâ' pas. Berrâ' ta' berrâ'? Du'aaghi. Kar sèttong, dâduwâ', yâ. Dâduwâ', dâduwâ' binè' sadhâjâ, ghi. Binè' sadhâjâ. Ter-mandhâr èparèngana dhâddhi orèng sè subur ibadahna, tor bânnya' pottrana sè barokah. Amin, Allahumma amin. Sapanèka pangajiân malem samangkèn, ter-mandhâr bânnya' manfaatta. Sènaghi ibadah, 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 solat kong-langkong sareng pasana, kong-langkong jhughân tangghâl 10 Kemmès pangaraè, ter-mandhâr suksessa. Amin, Allahumma. Sapanèka nyo'on sapora, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Fatihah dhimin, ghi. Dâ' sadhâjâ pangaseppo kaulâ sadhâjâ. Kong-langkong dâ' pangaseppona Kiai Rifai, tor para pottrana sè ampon adhimènè. Tor pangaseppo kaulâ ajunan sadhâjâ, samoghâ sadhâjâ èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maghi tempat sè langkong samporna ètèmbhâng salaghi bâdâ neng è dhunnya panèka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل حين. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة والمسجد المبارك وارزقنا السلامة والعافية بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا قريتنا التي فيها إقامتنا، وأصلح لنا بلدتنا التي فيها استيطاننا، وأصلح لنا أهلنا الذين فيهم قرة أعيننا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في أزواجنا وذرياتنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وتلاميذنا وتلميذاتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وصاحبنا، خصوصا جميع طلبة كفاية، ووفقهم لطاعتك واحفظهم ولا تضرهم، وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد النور الكامل وسيدنا جبريل المطوق بنور رسول الله يا رب العالمين. يا رقيب يا مجيب يا سميع الدعاء يا لطيفا بما يشاء، نور اللهم قلوب سادة سانترè كفاية وبصائرهم. نور اللهم قلوبهم وبصيرتهم. نور اللهم قلوبهم وبصائرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Niyatta pasa akarta apasa lagghu' tangghâl 10 Muharram. Kan Allah Ta'ala marè. Tadâ' polè, ta' osa kabâi sarabi ghânèka. Aniyat kaulâ pasa lagghu' tangghâl 10, Allah Ta'ala. Apasa nèka sunnah ghânèka ta' osa, pokok aniyat ghi' ta' beddhuk. Kon sanga' ollè niyat, pokok ghi' ta' ngènom kopi, mungkin pon ngènom sapèrèng ghi' aniyat. Ta' ollè. Sapanèka, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.